Ho chiamato a Lina, a Lina Ho detto dove cazzo stava questo, ma ancora non lo vedo Lina mi ha detto Vai davanti a Villa Stewart, perché mi sarei girato a Villa Stewart Intensi che mi fanno fare fermiere Faccio Motore Azione E io Signora Lei è affetta da una grave malformazione Al gomito E la signora E non sapevo come si chiama la signora Giù spai ma la Sì, non sapevo come si chiama la signora E' qua! E' qua! Cazzo! Cazzo! Ma io questa non so bene! No! E qua, fatti tu canazzi! Ma io! Che ti so a fare? Non c'è tu cazzo! Dillo! Non c'è tu cazzo! Dillo! Ti amo! Non sento un cazzo! Ti amo! Ti amo! E non parte il terzo dito! Ti amo! Ti amo! Ti credo, però un altro dito ce lo facciamo! Sei pronto? E... Che schifo! E' piccola! Non preoccuparti! Adesso ci sono qua io! Ci sono qua io! Cioè io stavo qua! Ma stavo in violenza! E tu che cazzo stai facendo? Me ne occupo io! Beh... No! Dai, che faccio esempio! E' il momento! Andiamo! Servato! Fermate! Questi ancora ci hanno pagato! Questi cazzo che ci hanno pagato! Io non gliela faccio più! Questo è il momento! Non me lo faccio scappare! Andiamo dentro e ammazziamo qua la merda! Andiamo! Forza! Storpi di fatto di come si ammazza! Vabbia a sto cazzo di mobile! Sbiggati! Allie! Allie! Questo è quello che fanno tutti i giorni Sono tornato Ehi, ehi, ehi Ehi, è messo a far girare la testa, dai, su Quanto dura sta cosa? Tu che stai a fare? Non parla Ma non hai chiesto niente? Oh, ma così mo' rovinati, questo ce l'hai mai ritorno? I cinesi Che dobbiamo fare? Eh? Vogliamo parlare oppure no? Se ti lascio nelle mani di questi Questo ti ammazza Allora che sai da una banda di ragazzini? Come vuoi, c'è? No, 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 vado, vado, vado Sto paese Ai ragazzi gli do opportunità E i sciacardi Se ne approfittano Fratello I ragazzi sono il futuro E allora insieme Ripoliamo sta città Dai! Spana E basta Ti credo che di cicilare Sei un cazzo nella mia vita Va a fader bene, va Io vado, se no me la freddo Aie Aie Pure se me la parata è uguale Jack Project Grazie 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 Grazie